Halo YouTube, selamat datang di my channel My Unboxing ya. Mereview segala macam jenis barang. Kali ini saya mendapatkan sebuah paket yang ukurannya kurang dari 1 jengkal. Pengirim toko Desti Mulya, beralamatkan di Bogor, dikirim ke Ciruas. Dan barangnya 5 buah jaring pancing. Menurut deskripsinya, satu barang panjangnya itu 3 meter, lebar 2 meter. Oke, langsung saja kita buka paketnya, apakah sesuai dengan deskripsinya. Ups, ini dia. Saya pesan 5 buah jaring pancing. Apakah sesuai dengan deskripsinya? Panjang 3 meter, lebar 2 meter. Karena biasanya panjang cuma 1,5 meter sampai 2 meter. Kita lihat, langsung saya buka. Nyangkut. Oke, ternyata begini barangnya. Kalau lebar ternyata nyampe 2 meter, tapi kalau panjang ternyata kurang dari 3 meter, hanya 2 meter lebih. Oke, beginilah penampakannya. Setiap jaring beda-beda ukuran lubangnya. Ternyata panjangnya cuma 2 meter, lebar pun 2 meter. Oke, terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan yang penting subscribe. Terima kasih.